Sè ca'èpon Gus Baha Nur Salim, kita itu satu saat kalau masuk surga, amin, terra polong kabbhi. Kita itu jangan terlalu pede bahwa itu adalah amal kita. Tapi itu adalah rahman rahimnya Allah. Bellasa Allah, kasih sayang Allah, pangaporana Allah. Mon kèng lakar ngandhellaghina amalla kaulâ bân panjhennengngan, kaulâ bân panjhennengngan nèka sampè' samangkèn ghi' ta' ghellem samporna. Bi'en pas mator, polana ibadah, ghi. Ibadah sènga' napa sè èandellaghi kaulâ bân embiyan? Jhâ' kaulâ bân embiyan nèka sampè' mangkèn ta' lem samporna. Salat. Kaulâ bân embiyan nèka sampè' samangkèn ghi' ta' pernah khusyuk. Mon talambhâs, segghut. Tabâbâs, segghut. Èngghi napa bhunten? Bah, khusyuk nèka jhât lakar malarat. Coba, Bu, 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 selama bulân Molod nèka, Bu, niat ngamallaghi, ro. Embiyan coba jhâ' aghigghir sakalè ka sè lakè, ro. Molodhân. Bulân Rasol ngantang polè. Pasabbhâr. Yâ, embiyan makè la pegghel, Bang. Ta' bisa, jârâ. Ta' bisa. Yâ, Nabi Muhammad sè adu'a ka Allah. Napa du'ana Nabi? "Wa min zaujin tusyayyibuni qablal masyib." Ya Allah, jhâuwaghi abdhi dhâlem ka'dinto dhâri pasangan-pasangan sè matombuwân obân ghi' ta' dâpa' ka bâktona. Ibu terro maso'a sowarghâ terro? Èdu'aaghina terro maso'a kabbhi. Rèng binè' sè maso' sowarghâ nèka sèttong, pangladhina sè lowar biyasa ka lakè, jhâ' ngal-bângal ka sè lakè. Yâ, jhâ' ghun nyala'aghi rèng binè' malolo, Bapa'. Rèng binè' nèka bisa ta' aghigghir, kor embiyan perhatiannya luar biasa. Terutama dalam dua urusan, napa? Zahiran wa batinan. Apa zahir? Bâlânjhâ. Mangkana rèng binè' ka'dinto sekel-pegghel rèng binè'. Wanita itu akan kalah dengan dua cara. Apa? Satu, bila bertemu kamera. Dua, bila bertemu dengan si merah. Papeggel sè binè'. Pas syuting, Pak. Bila bertemu dengan kamera, dia akan diam. Peggel binè'. Wah, èberri' sè mèra. Peggel, marèna, Pak. Paham, biyan dâteng alako, wah, nyambi. Ara, "Assalamualaikum." Bâ'na? Iyâ. Arèya bâlânjhâna. Arèya bi-lebbina. Arèya din bâ'ân. Iyâ. Bân mandiyâ ngangghuy aèng nganga' apa aèng cellep, yâ? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'utsi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, para pangasuh pondok pesantren, para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, Sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi. Kong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Farid. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Muhammad Hafid. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Nasiruddin. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Ali. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Abdul Basit. Ajunan sè molja Kiai Muhammad Hazin. Ajunan sè molja Kiai Ahmad Yanto. Tor sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para asatid. Sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma aghungngèpon tong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Amin. Sè jhughân abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, utama'èpon Bapak Camat Kecamatan Galis, Bapak Kepala Dhisa, Dhisa Konang, tor jhughân sè abdhina hormati sadhâjâ panitia pelaksana, kong-langkong sadhâjâ takmir masjid, Masjid Jami An-Nur, sareng sadhâjâ remaja masjid, Masjid Jami An-Nur, bân sadhâjâ tan-tarètan dhâri Jam'iyah Shalawat Al-Mawaddah. Sè masyaallah, molaè ghellâ' ka'dinto. Bân nyo'ona pangapora, ka'dinto bânnè kèng ètengnget, kèng ècapo' macet ghi' buru bâdâ ul-daul. Bân sadhâjâ para rabu hadirin wal hadirat, sadhâjâ undangan rahimakumullah. Alhamdulillah, è bâjâ malem arè samangkèn kaulâ ajunan ètakdir sareng Allah. Èyèdinin sareng Allah, bisa tapangghi neng sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja, sèttong tempat sè èridhâin sareng ajunanèpon Allah dâlem rangka acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengangkat tema meneladani perilaku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan sehari-hari. Sè malar moghâ kalabân barokana acara ka'dinto, kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir è tempat ka'dinto sareng ajunan Allah èparèngè lanjhâng omor, sehat wal afiyah, barokah rezekkèna, barokah na' potona. Tor sadhâjâ bângaseppo-bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sobung omor, malar moghâ sadhâjâna èsapora'a dhusana sareng Allah, èpatèngghiyâ dârâjhâddhâ, èpajembhârâ kobhurrâ, èdhâddhiyâghina raudhah min riyadil jannah. Amin. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, è dhâlem bâdâna peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhân kaulâ èmot bâdâ sèttong katerrangan, dhâbu ka'dinto èdhâbuwâghi sareng Imam Al-Yafi'i Al-Yamani. Kadhi ponapa dhâbuna? "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana." Pasèra orèng sè pol-makompol orèng laèn kèng terro amolodhâ. Akadhiyâ malem arè samangkèn, sadhâjâ takmir masjid bân remaja masjid, Masjid Jami An-Nur Konang bân sadhâjâ panitia makompol kaulâ ajunan è tempat ka'dinto kalabân tojjhuwân idharul farah was surur bil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mapaddhâng sèttong kabhunga'an bân mapaddhâng sèttong kajembhârân asabâb bâdâna lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, wa hayya'a ta'aman, Bân orèng ka'dinto nyadhiyâ'aghi dhâ'ârân kaangghuy orèng-orèng sè èonjhâng. Alhamdulillah, ka'dinto luar biasa. Ka'dinto bâdâ bingkisan-bingkisan. Berkat. Ka'dinto cè' pon orèng Madhurâ berkat. Mènabi bhâsa Arab ka'dinto barokah. Napa barokah? Ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Bhâsa Indonesianya berkat. Ca' Madhurâna berkat. Kè mon ka ghulâ bân embiyan nèka mon tadâ' sè ètengteng, bânnè berkat. Dhâddhi padahal berkat ka'dinto barokah. Apa barokah? Jân bhâghus, jân bhâghus, jân bhâghus. Enga' malem mangkèn nèka embiyan, palèman dâri tempat ka'dinto, mandhâr bâdâ barokana. Dhâr bâdâ manfaatta. Kemudian, wa akhla makanan. Bân orèng ka'dinto ngosongè kennengngan kaangghuy orèng-orèng sè èonjhâng. Ka'dinto, alhamdulillah, kennengngan luar biasa, notop lorong. Ghâghâ. Nèka wah ghi' bâdâ sè èbingkèng terros ka bingkèng, ya. Tèghâ ta' èoladhin, tèghâ. Dhârin bânnya'an sè andi. Wa amila ihsanan, bân ngalakonè kalakowan-kalakowan bhâghus. Molaè ghellâ' ka'dinto para rabu sadhâjâna kalakowan-kalakowan bhâghus. Èbukka' kalabân pamaosan Fatihah. Èterrossaghi kalabân pamaosan-pamaosan sè laèn, bahkan ghi' bhuru ka'dinto pamaosan shalawat, sambutan, mangkèn ngajhi, pas dhâggi' ètotop kalabân du'a, ka'dinto berarti sadhâjâna kalakowan-kalakowan bhâghus. Wa sara sababan li qiraati maulidir Rasul, bân dhâddhi sabâb èmaosaghina, èjellasaghina bagaimana tentang baginda Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik dari sisi lahir beliau, akhlak beliau, sifat beliau, maka ba'atsahullahu yaumal qiyamati, Allah akan membangkitkan orèng ka'dinto ghu'-lagghu' neng arè kiamat, ma'as siddiqin, wasyuhada, wassalihin, èpapolong sareng para siddiqin, amin. Wasyuhada, orèng-orèng sè matè syahid, amin. Wassalihin, bân orèng-orèng sè saleh, wa yakunu fi jannatin na'im, maka tempatta orèng ka'dinto ghu'-lagghu' neng sowarghâna Allah. La ka'dinto para rabu dân ghulâ sè èkamatora ka panjhennengngan. Ponapa ka'dinto? Mahabbah. Cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sambhungan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ka'dinto para rabu bukan merupakan hal yang sederhana. Tapè mahabbah, cinta, sambhungan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto akan membawa satu dampak yang sangat positif è dâlem kaodi'ân kaulâ ajunan kong-langkong ghu'-lagghu' neng akhèrat. Bahkan dalam sèttong hadis, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto adhâbu, "Khuyyirtu baina syafa'ati wa baina an yadkhula nisfu ummatil jannah." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Sèngko' rè marè èberri' pèlèyan di antara duwâ' macem pèlèyan. Sèttong, tang ommat rè salamet maso' sowarghâ tapè saparo. Saparona nasibbhâ ta' ètemmo. Duwâ', sèngko' rè èberri'na fasilitas syafa'at." Maka Nabi pas adhâbu, "Fakhtartu syafa'ah." Engko' rè ternyata lebbi mèlè syafa'at. Arapa sèngko' rè ma' lebbi mèlè syafa'at? Karna syafa'at rèya dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "A'ammu wa akfa," lebbi umum bân lebbi ajhâmè. Kemudian Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto pas adhâbu kalabân tegghes, "Ataraunaha lil muttaqin?" Apa bâ'na nganggep bahwa tang syafa'at, tang partolongan èghun èbâghi ka orèng-orèng sè atakwa malolo? La, enjâ'. Tapè tang syafa'at, tang partolongan, arè bânnè ghun èbâghi ka orèng-orèng sè atakwa malolo. Tapi untuk siapa? Lil mudnibin, al khatta'in, al mutalawwithin. Kaangghuy tang ommat-ommat sè jâ-rajâ dhusa, tang ommat-ommat sè bânnya' ngalakonè kasala'an, arèya ghu'-lagghu' tako' mè' bâdâ sè ta' salamet, arowa bi' engko' sè èberri'na syafa'at, ètolonga ghu'-lagghu'. Amin. Berarti para rabu dhâri dhâbu ka'dinto para rabu jelas. Selagi abâ' ka'dinto bâdâ sambhungan sè luar biasa, mahabbah sè luar biasa, ka'dinto para rabu dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka insyaallah kaulâ ajunan ka'dinto sadhâjâna ghi' ghu'-lagghu' bhâkal ollèya partolongan, salamet apolong ghu'-lagghu' neng sowarghâna Allah. Pas ta' sokkor kaulâ ajunan èparèngè Nabi kadhi Nabi Muhammad. Sampè' Nabi Adam alaihi salatu wassalam ka'dinto para rabu adhâbu dâlem sèttong katerrangan dân kaulâ mangghi'i. Dhâbuna Nabi Adam, "Engko' rè ongghuna tamburuwân ka ommaddhâ Muhammad." Dhâri sakèng cintana Allah ka Nabi Muhammad, dhâri sakèng sayangnga Allah ka Nabi Muhammad, sampè' dhâbuna Nabi Adam, ommat-ommaddhâ Nabi Muhammad rèya èberri' kamoljâ'ân, empa' macem kamoljâ'ân. Sè dimma empa' macem kamoljâ'ân rè? Ma a'taniha. Empa' macem kamoljâ'ân rè ta' pernah èbâghi ka sèngko'. Tapè khusus ommaddhâ Nabi Muhammad, dhâri sakèng cintana Allah ka Nabi Muhammad, sampè' ka ommat-ommaddhâ bân Allah èberri' kamoljâ'ân-kamoljâ'ân. Mandhâr èkaandi'â kabbhi. Amin. Napa kènto? Tung. Nabi Adam adhâbu, "Anna qabula taubati kana bi Makkata." Saongghuna dân kaulâ ka'dinto nalèkana atobhât ka Allah, nyo'on sawara ka Allah, atobhât ka Allah, kana bi Makkata, sè ètarèma'a tobhâddhâ kaulâ nalèkana andi' kasala'an ka'dinto kodhu bâdâ è Mekka. Wa ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sedangkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatubuna fi kulli makan, fayataqabbalullahu taubatahum. Atobhât neng bân-sabbhân kennengngan, atobhât neng bân-sabbhân tempat, kor ghi' abâli ka Allah. Nyo'on sapora ka Allah, fayataqabbalullahu taubatahum, ghi' bhâkal ètarèma tobhâddhâ sareng Allah. Ma' nyaman dhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad, dhâbuna Nabi Adam. Dhâri sakèng cintana Allah ka Nabi Muhammad, sampè' ka ommat-ommaddhâ bân Allah èberri' kamoljâ'ân. Engko' ta' pernah andi' kamoljâ'ân, dhâbuna Nabi Adam. Engko' rè sè atobhât. Nalèkana andi' kasala'an sè ètarèma'a bân Allah kodhu bâdâ è Mekka. Ommaddhâ Nabi Muhammad, rèng Galis, orèng Palakpak. Nèka nè, embiya'an kabbhi rèng Galis. Bân sabâjâna sè hadir nèka, andi' kasala'an ka Allah, kor ghi' abâliyâ ka Allah. Atobhât ka Allah. Nyo'on sapora ka Allah. Fayataqabbalullahu taubatahum. Ghi' bhâkal ètarèma tobhâddhâ sareng Allah. Dhâri sakèng rajâna Rahman bân Rahimma Allah. Sè ca'èpon Gus Baha Nur Salim, kita itu satu saat kalau masuk surga, amin, terra polong kabbhi. Kita itu jangan terlalu pede bahwa itu adalah amal kita. Tapi itu adalah Rahman Rahimnya Allah. Bellassa Allah, kasih sayang Allah, pangaporana Allah. Mon kèng lakar ngandhellaghina amalla kaulâ bân panjhennengngan, kaulâ bân panjhennengngan nèka sampè' samangkèn ghi' ta' ghellem samporna. Bi'en pas mator, polana neng ibadah, kè. Ibadah sè nga' napa sè èandellaghi kaulâ bân embiyan? Jhâ' kaulâ bân embiyan nèka sampè' mangkèn ta' lem samporna. Salat. Kaulâ bân embiyan nèka sampè' samangkèn ghi' ta' pernah khusyuk. Mon talambhâs, segghut. Tabâbâs, segghut. Èngghi napa bhunten? Bah, khusyuk nèka jhât lakar malarat. Paparèng dhâri Allah. Kèng orèng nèka terro khusyuk abâdâ. Kadhi ponapa carana? Dhâbuna Syekh Ibrahim bin Adham, orang itu kalau mau sampai kepada tingkatan ladzat. Apa ladzat? Ketenangan è dâlem ibadah, khusyuk abâ'na, asambhung atèna. Nèka bâdâ syarat. Napa syaradda? Èpakon jhâ' nya'-bânnya' adhâ'âr. Anapa sabâb? "May yuksiril akla la yajid ladzatal ibadah." Sapa orèng sè bânnya' ghâllu ngakan, jhâ' sakejjhâ' ngakan, jhâ' sakejjhâ' ngakan, maka orèng jârèya ta' kèra ngaollè katennangan è dâlem ibadah. Kaulâ bân embiyan, alhamdulillah. Padhâ'ârâ nyaman malolo. Ya' molaè ghellâ' kaulâ ngabâsaghi makè binè'an. Èngghi, ko' sambi merrè polè. Padâ bân pasa'an karo, Pak. Kaulâ bân embiyan kan yang kita rindukan itu ketika bulan Ramadan itu hanya satu. Apa? Adzan. Adzan nèka mon neng è bulân pasa cè' arghâna. Jhâ' rèng lakar la ètè'-dântè' malolo. Pas è Jami'an Nur adzan, la iyâ, dhuhur èko. Iyâ, èko. Alhamdulillah, ollè saparo, èko. Asar, iyâ. Marè abhâjâng berjamaah, wah, kalowar. Dâ' emma', Ka', nyarè malem, èko. Hanya di bulan Ramadan, la orèng sè nyarè malem, mon di luar Ramadan, dâ' sè sarè. Maghrib sè palèng kita tunggu-tunggu itu hanya maghrib satu. Yang kita rindukan itu adzan maghrib. Kèngèng bâgiyân muadzin la adzan, jhâ' dâ' rèng ajâwâb sakalè. Padahal ngoca' kerrong ka adzan, Allah. Yâ, yâ rèng la pèkkèran nèka la bâdâ neng dhâ'ârân. Wuh, jhâ' saarè, Ka'. Jhâ' makè dhâ'ârân cem-macem mon bulân pasa. Ma' marèn pasa'an bulân Syawal, jhâ' tadâ' kabbhi. Dâ' emma sè ri'-bâri'en man-nyaman dhâ'ârân, ma' satèya tadâ' sakalè. Wuh, jhâ' mon pasa'an apa sè ta' èola? Jhâ' makè ès macem ès. Bânnya' makè ès. Jhâ' terros ka dhâ'ârân, ta' nemmo nyaman dhâ'ârân. Cèkèr sètan. Mangkana makè sètan mangkèn tako' sè ma'-nyemma'a ka manossa. Anapa? Terros kèkèr-cèkèr dhâ'âr. Bakso jahannam èko. Wah. Ma' pas èkoca' jahannam èko. Mon èkèkè' kalowar cabbhi. Arapa jhâ' nyamana sè bhâghus bhâi. Oh, jhâ' mon nyamana, oh, Allah. Jhâ' makè dhâ'ârân mangkèn cem-macem. Padahal nyama nèka coba nyarè nyama sè bhâghus. Makè empèyan andi' pottra, coba nyamaè sè ghus-bhâghus. Nga' orèng-orèng lambâ' nèka kan nyaman ghus-bhâghus. Fatimah, Aisyah, Khadijah, Muhammad. Coba, empèyan mon andi' pottra lakè' sènga' awwalla parèngè Muhammad otabâ Ahmad. Jhâ' pon nèka mon wal-awwal bâdâ Ahmad otabâ Muhammad, ghu'-lagghu' nèka para rabu bhâkal salamet, jhâ' pon. Ahmad otabâ Muhammad. Yâ, kèng sè tadâ' jhâ' ghi' paobâ polè. Ghi' pas salameddhân. Napa ngobâi nyama, yâ. Yâ, dinah sè la bâdâ. Nyama nèka kan du'a. Èngghi napa bhunten? Du'a. Iyâ, rèng coba. Padâ bân bhâsana Allah. Dhâ'ârân. Kaulâ matora, empèyan ter ghi' lanjhâng omor dâpa' ka pasa'an polè. Sè èkoca' tal-bâttal nèka para rabu ta' langkong. Sè èkoca' tal-bâttal nèka aèng, nèka tal-bâttal, korma tal-bâttal. Kèng mon dâgâ kolek samangko' ka'dissa' bânnè tal-bâttal, bâttal ghâllu rowa la. Pas ghi' abhâjâng ka Masjid An-Nur, marè abhâjâng pas ghi' toron, dâ' emma ghi' abhuka engko', abâ ghellâ' ro, tal-bâttal nèka. Aro mon pas kennyang ghâllu, aperriyan makè katarawiyan. Kan bâdâ adzan sè jhâ' ta' èkakerrong sèttong, nèka sèttong. Napa? Adzan Isya. Wuh, jhâ' mon la dâpa' ka Isya makè lakè'an sossa. Atarawiya polè. Sèra imam mangkèn tarawiyan neng Masjid An-Nur? Ustad nèka. Abit rè. Kaulâ sè heran nèka sèttong, ma' pas bisa atompo' è jeddhing ro dâ' remma, Ka'. Sè pas cer-cer mon lolor la. Jhâ' mon tabbhât pas ongghâ kabbhi ma' kompak. Bâdâ napa tadâ'? Jadi, nèko la ngako. Padâ bân tarawihna. Padâ bân tarawihna Dulmawi bân Matinggal. Ma' ontong andi' kalèbun mon lèkè, kalèbun cerdas. Tabbhât pas sabâ' è adâ'. La karè ongghâ, la karè noro', atemmo ghi' ollè dâ'-adâ'ân. Ya Allah. Nèka coba, loh. Kita itu kalau mau khusyuk, satu caranya apa? Jangan terlalu kenyang. Bukan tidak boleh makan, loh. Bukan. Ya, torè adhâ'âr, tapi berhenti sebelum, ini yang diajarkan oleh Baginda Ghustè Kanjeng Nabi, berhenti sebelum kenyang. Dhâggi' bilâ lapar polè, adhâ'âr polè, kor jhâ' nyang-kennyang. Nyambi manfaat, lho. Orèng nèka mon parpa'an dalam kabâdâ'ân lapar, tidak terlalu kenyang, akan mendapatkan manfaat. Apa manfaatnya? Annama yahsulu lana min faragh. Apa? Satu, mendapatkan ketenangan. Faragh nèka artèna kosong. Kèng bi' ghulâ èartè'èn ketenangan. Artèna mon la kosong nèka kan berarti tenang. Anapa? Iyâ tidak terlalu kenyang. Mon abâ' nèka terlalu kenyang, nèka ternyata ketika diriset oleh pakar-pakar ilmu kedokteran, nèka bhâkal ghâmpang penyakit, ya. Bedanya kita itu dengan Nabi Muhammad kan sedikit, Kak. Kalau Nabi itu makannya sedikit, kalau kita kan nambah sedikit. Sedikit-sedikit makan. Nabi Muhammad itu sedikit makan. Kalau kita kan sedikit-sedikit makan, jhâ' sakejjhâ' ngakan. Bânnè ta' ollè adhâ'âr, èyatorè, dhâggi' empèyan pas mator. Yâ, mon dâ' iyâ ko' ta' ngakana sakalè, ngambul nyamana. Adhâ'âr kè, tapè jangan terlalu kenyang. Farau, tenang. Dua, wasalamatin. Orèng nèka mon tidak terlalu kenyang, orèng nèka bhâkal nyambi manfaat. Napa manfaat sè nomer dua? Bhâkal salamet. Salamet dâri napa? Nafsu. Nafsuna tidak terlalu tinggi. Dhâddhi nafsu nèka para rabu mon terro kala sèttong. Napa? Lapar. Dhâddhi nafsu nèka ta' kèra tèngghi bilâ abâ' nèka parappa'na lapar. Dhâddhi mon terro malèyona'a nafsu, majina'a nafsu nèka carana dâremma. Jhâ' nyang-kennyang. Padâ bân empèyan bhâsana, kamma jhâ' makè la bâdâ abârri nyalèbâr, jhâ' tadâ' apa sakalè. Kèng mon parappa'na kennyang, Ka'. Pas kalèmbâ'. Pas ngoca', "Sapa polè, ko'?" Èngghi. Lha nèka nafsu. Nafsu nèka kodhu perrangè. Carana memerangi dengan apa? Lapar. Karena nafsu nèka berrâ'. Bilâ ètorot, ta' ghellem marè. Makanya dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, peperangan yang sesungguhnya itu bukan perang melawan orang lain, tapi perang yang sesungguhnya itu adalah perang melawan hawa nafsu. Berrâ'. Torè mon ta' parcajâ, survei membuktikan. Ghulâ atanya ka binè'an kadâ' rèng bânnya'an binè'an nèka. Bu, jawab ghi, Bu, ghi. Pajhujhur, pajhujhur. Mèyan mon jujur èdu'aaghi dârâjhâna lancar rejekkèna. Orèng nèka, Bu, mon aro'-toro' nafsu sampè' bilâ'â bhâi ta' kèra marè, bhender. Marè sèttong korang polè, bhender. Mon èro'-toro' sampè' bilâ'â bhâi malarat sè terro dhâddhi rèng salamet, bhender. Ghulâ atanya ka empèyan, jawab. Empèyan sè lakè' andi' sepèda anyar. Pas bâdâ sè anyaran polè, terro ta' terro? Ghi' buru kan ajâwâb. Empèyan sè lakè' andi' mobil, pas bâdâ sè anyaran polè, terro ta' terro? Alhamdulillah, pagghun terro. Lu' ko' atanya ka lakè'an. Jawab ghi, Ka', ghi. Binè'an neng, neng, neng. Ta' osa ro'-noro', rè urusan lakè'an. Mon binè'an terro, tao mon lakè'an bâ' padâ terro. Empèyan andi' binè raddhin. Neng-neng, ko'. Pas bâdâ sè raddhinan polè, terro ta' terro? Alhamdulillah. Padâ mon dâ' iyâ berarti. Iyâ, mon pas bâdâ rèng lakè' pas ngoca' abdhina, ghi. Mon ngolatè neng binè raddhin abdhina ta' napso sakalè, suntik, Ka'. Ta' normal berarti ghânèka. Lha nèka napso, napso nèka bilâ ètoro' ta' kèra dhâlem marè. Dâremma carana? Pakala napsona. Dengan apa? Palapar. Apa orèng nèka mon ta' terlalu kennyang, Ka'? Nyaman, Ka'. Ibadah nyaman. Makè awiridan tennang. Maosa sholawat tennang. Anapa? Iyâ jhâ' rèng abâ' la ta' bergelember, amma. La tadâ' pon sè èpèkkèr, kecuali ka'dinto urusan akhèrat. Coba, ta' langkong sapora. Anapa orèng-orèng dhimèn ka'dinto para rabu ma' pas ghi-tèngghi pangkat? Bângaseppo-bângaseppo kaulâ ajunan ka'dinto ma' pas ghi-tèngghi pangkat. Karena orèng dhimèn ka'dinto riyadhahnya luar biasa. Tapana luar biasa. Kan mon lambâ' nèka pas èkoca' bâdâ bhuju' nèka, bhuju' nèka, bhuju' nèka, bhuju' nèka. Bânnya' rèng du-paraddhu ka Allah, bhuju' nèka, bhuju' nèka, bhuju' nèka. Anapa ma' pas èkoca' bhuju'? Beliau-beliau itu riyadhahnya luar biasa. Atapa-tapa ongghu, apasa-pasa ongghu. Awirid-awirid ongghu. Maos Qur'an, maos Qur'an ongghu. Nèka mon rèng-orèng lambâ', riyadhahnya luar biasa. Ya mungkin, ta' langkong sapora. Mangkèn nèka jhâ' endâ' bingkèng, jhâ' endâ' bingkèng, tapa ta' patè bâdâ, kèng permintaan terlalu bânnya'. Èngghi napa bhunten? Orèng lambâ' anapa ma' rèng du-paraddhu ka Allah? Karena riyadhahnya luar biasa, usahanya betul-betul usaha. Mangkèn ta' patè bâdâ usaha, kabhuru èngghi. Padâ bân rèng adu'a, ro, ro-terro, ro. "Ya Allah, kèng terro PCX sè ngalèmbâr ghi' buru, ya Allah." Terro, isèra sè ta' andi' pangaterro. Coba pas sampèyan adu'a, pas du'an. Iyâ orèng mangkèn nèka kabhuru adu'a mangkèn lagghu' sè bâdâ'â, tadâ' ngambul, Pak. Angoca' dâ' iyâ, ro. Mara ko' ghi' korang apa? Usaha lè kabbhiyâghi. Engkan soro maca rèya, lè bâca kabbhi kèng ghun ta' èontal bân tas kertas bingko. Èsoro abhâjâng duha mon terro lancar rejekkèna. Engko' bânnè ghun abhâjâng duha, tèghâ ta' ètemmo bitongan raka'atta. Iyâ, mon ta' ètemmo bitongan raka'atta kan berarti ta' abhâjâng kèng ngèdhâ. Coba, kita itu ada proses loh, Kak. Sapora, sapora. Rèng mangkèn nèka teppa' molodhân. Marèn ghulâ, wah, kor nèka pateppa' kadho', pasèpa' kadho', kor dâri bâbâ la sèpa', sekken, nèka ka attas, nèka marèn ghun karè ranca'an, mon. Ghulâ masèpa' nèka, ta' langkong, sapora. Kita itu hidup di dunia itu ada proses loh, Kak. Tidak semuanya ghulâ bân panjhennengngan nèka pas bhunga malolo, tadâ'. Sossa malolo, tadâ', ghântèyan. Bhunga, sossa, sossa, bhunga. Jhân rajâ ujiyân, jhân tèngghi pangkat. Padâ bân nèka nè, ghulâ nemmo conto langsung. Nè. Nèka kan bâng-kembhângan, kan? Bânnè kembhâng asli, kan? Kan mon kembhâng asli nyamana kembhâng, mon nèka kan bâng-kembhângan. Berarti kan ta' asli. Berarti mon bâdâ bunto'an nèka kan ta' asli. Mobil asli, bil-mobilan kan ta' asli berarti. Padâ bân sepeda asli, dâ' sepedaan kan ta' asli berarti. Padâ bân tellor asli. Jhâ' andi' ghâllu jhâ' ghi' ta' marè. Oh, kabhuru. Jhâ' maghi sè tèdung, sè ngèdhâ ghi' buru. Jâgâ langsung takerja. Allah, mon la ngèdhing nga' rèya pas jâgâ kabbhi. Ghulâ lebur ngabâsaghi, bâdâ sè cè' ngèdhâna ghi' buru. Bâdâ rèng aghellâ', wah, noro' aghellâ'. Aro jhâ' ètanya'aghi, apa bân ma' aghellâ'? Iyâ ta' tao noro' bâ'na ghi', wah. Ngèdhâ polè, ro. Wah, dâ'-madâmma lagi, buru. Tellor. Wah, sè aghellâ' bânjâng. Dhu ngartè bânjâng, ta' ngartè deh, ya. La main jadi bhâi bân la. Pon, dhâddhi tellor. Nèka asli. Dhâddhi coba nèka padâ bân kembhâng. Sampèyan dhâggi' ètanya'aghi apa laèn pangajiân nèka, wah, enga' ka ghânèka, ya. Nèka kembhâng nè. Bâng-kembhângan. Anapa nèka ma' pas bâdâ è attas tempatta? Bahkan nèka bâdâ sè è attasân polè nèka. Duwâ'â, ma' pas tèngghi tempatta. Karena nèka ujiannya besar, loh. Napa ujiannya? Torè. Nèka tanya'aghi ka tokang dekor, nèka sè pas dâpa' ka daerah Galis, nèka molaè ghellâ' sè nompa' nèka para rabu pas ètapet è dâlem sèttong kennengngan, ètekket, èpasèttong, dâpa' kanto, nèka ma' pas langsung tèngghi. Ujiannya besar. Nèka sanggup pas nyaman maghi tèngghi nga' nèka jhâ' ècek-tacek nga'. Nyo'-nyo', nyo'-nyo', tapè pas tèngghi pangkat. Bâdâ sè tèngghiyân polè, bâdâ, nèka. Kan pas bâdâ dhâbu dâri Sayyidina Ali karramallahu wajhah, "Innal abdas salih yujarrabu bil bala." Saongghuna kabulâna Allah sè saleh, kabulâna Allah sè paraddhu dâ' ka ajunanèpon Allah, maka orèng ka'dinto akan dibentuk oleh Allah dengan ujian. Dhâddhi jhân rajâ ujian, jhân rajâ ujian, jhân bânnya' ujian. Yap-siyap empèyan berarti kèng jhân paraddhu, berarti empèyan kèng sajân tèngghiyâ pangkat. Amin. Kèng sajân tèngghiyâ dârâjhât. Amin. Padâ bân emmas, ro, Bu', Bu'. Onèng emmas? Emmas? Jhâ' la kalèbun-lèbun empèyan. Emmas rowa, Bu', sè pas larang arghâna, ro. Kan bâdâ 24-an, bâdâ 22-an, bâdâ 17-an, iyâ bâdâ sè imitasi. Iyâ, mon sè imitasi ghânèka èangghuy sakalèyan, pas potè. Emmas nèka sè pas larang arghâna kan dissa', kèng prosesnya luar biasa. Napa? "Innadz dzahaba yujarrabu bin nar." Saongghuna emmas nèka para rabu pas dhâddhi emmas, ghânteng, sèpa', larang. Anapa? Karena ka'dinto dibentuk dengan api. Èlejjhur, ètèktèk, èlejjhur, ètèktèk, èbentuk, èbentuk, èbentuk. Kan pas larang arghâna. Kenapa? Ujiannya besar. Padâ bân kaulâ bân empèyan. Sami sareng kaulâ ajunan. Bilâ kaulâ ajunan nèka jhân èuji, jhân èuji, jhân èuji, maka kaulâ bân empèyan nèka bhâkal naè'a pangkat, tèngghi pangkat, bhâkal dhâddhi orèng paraddhu dâ' ka ajunanèpon Allah. Torè, Ka'. Ma' dhâddhiyâ rèng Galis sè ta' endâ' ka ujian. Ma' dhâddhiyâ rèng Palakpak sè ta' endâ' ka ujian. Nabi Muhammad ka'dinto para rabu. Ghustè Kanjeng Nabi yang kita peringati maulidnya malem arè mangkèn, Nabi Muhammad ka'dinto para rabu, ujiannya begitu luar biasa. Padahal Nabi Muhammad ka'dinto hadratun karimatun 'alallah. Nabi yang dimuliakan oleh Allah, dicintai oleh Allah, disayangi oleh Allah. Tapi Nabi Muhammad juga diberi ujian oleh Allah. Satu contoh, sè pas bâdâ Isra Mi'raj ka'dissa'. Jhâ' rèng Isra Mi'raj ka'dinto berawal dari bertubi-tubinya Nabi Muhammad mendapat musibah. Mangkana è taon ka'dinto pas èsebbhut kalabân taon kesedihan. Kemudian Nabi Muhammad ka'dinto pas èdhikanè sareng ajunanèpon Allah. Untuk apa? Ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah. Nabi Muhammad kekasihna Allah. Nabi sè palèng èkacinta bân Allah èberri' ujian. Masa' ghulâ bân empèyan ta' endâ' ka ujian? Èngghi napa bhunten? Dhâddhi empèyan nèka para rabu mon yuji, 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 berarti kèng ongghâ kellas. Jhâ' sakèng neng è madrasah, ro. Bâdâ semester tong, bâdâ semester duwâ', marèna empèyan bhâkal imtihanan. Dhâddhi ongghâ panggung, ya. Imtihanan. Marè imtihan, pas pengumuman. Sèra sè naè' kellas bân sèra sè ta' naè' kellas. Dhâddhi ujian. Dâ' remma carana mon terro ngadhep dâ' ujian? Ya, ayo. Nabi Muhammad mon sabbhâr, maka ghulâ bân empèyan kodhu sabbhâr. Akhlak Nabi Muhammad nèka para rabu sè luar biasa nèka duwâ'. Sè sanget luar biasa sè kodhu èamallaghi ghulâ bân empèyan mangkèn. Napa? Tong, Nabi Muhammad nèka cè' sabbhârrâ. Duwâ', Nabi Muhammad nèka cè' lambâ'ân. Bânnya' akhlak-akhlak sè laèn yang harus kita amalkan. Tapè nèka para rabu, sè cè' pentingnga ghulâ bân empèyan ngamallaghi. Napa? Sabbhâr, lambâ'. Berrâ'. Èngghi napa bhunten? Bobot berrâ', berrâ'. Nèka jhât la-kala parèng berrâ' nèka. Tong, Nabi Muhammad nèka para rabu sabbhâr. Buktèna napa? Nabi Muhammad nèka mon urusan pribadi, bilâ la salaè, Nabi Muhammad ta' males napa sè èkalako bân orèng. Tapè Nabi Muhammad nèka pagghun males kabhâghusân ka orèng laèn. Coba, satu contoh, beliau ka'dinto mèyos sè adakwah. È tengnga parjhâlânan ta' rèng pas bâdâ rèng binè' mondhut kotoran pas ètampèkkaghi ka Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kekasihna Allah, pas ènget-tengnget bân rèng binè' ngala' kotoran, pas ètampèkkaghi ka Nabi Muhammad. Èbâles bân Nabi Muhammad, "Bhunten." Nabi Muhammad nèka sabbhâr. Èbâles dâ' remma bân Nabi Muhammad? Èbâles kabhâghusân. Nèka mon ka urusan pribadi. Tapè mon urusan aghâma Nabi Muhammad, bâdâ neng è adâ'. Apa Nabi Muhammad tidak bisa membalas dengan apa yang dilakukan orang itu? Sangat bisa. Kèng Nabi Muhammad ka'dinto lebbi mèlè males èbâles bhâghus bân Nabi Muhammad. Coba mon pas ghulâ bân empèyan. Ta' osa entar ka kotoran, Ka'. Ghulâ bân empèyan mèyos è parjhâlânan, pas bâdâ rèng ca'-ngoca'èn. Ta' osa ghânèka, ghulâ bân empèyan èla-salaèn sakonè' bân orèng kadhâng atè nèka para rabu luar biasa. Mangkana sabbhâr nèka tèngghi pangkat. Ghulâ acarèta'a. Lambâ' pernah tapangghi bâdâ orèng cè' sabbhârrâ nèka kennèng amallaghi dâlem kaodi'na ghulâ bân empèyan. Bâdâ orèng nèka para rabu cè' sabbhârrâ luar biasa. Ghulâ tapangghi pernah asajârâ ka orèng ka'dinto, karna orèng ka'dinto parappa'na dâteng hajji. Ghulâ abhâreng rèng seppo, senior. Mon nèka kan junior, ah. Ghulâ katemmo, asajârâ, bi' ghulâ ètanya'aghi. Ghulâ ta' nambâ'na, ta' ngorang. Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Padâ saè, Anji?" "Alhamdulillah, Lora, saè." "Kadhi ponapa kabâdâ'ân Mekkah Madinah, panas èngghi, Ji?" Ta' rèng jâwâbbhâ nyaman. "Iyâ, mon entar ka panas, panas. Iyâ, mon ta' entar ka panas, bhunten ta' panas." Ghulâ wah takerjhât ngèrèng jâwâbbhâ nèka. "Sella' èngghi, Ji." "È ka'dimma bâdâ Mekkah Madinah sè ta' sella', jhâ' rèng ajunan la li-bâliyân dâpa'." "Iyâ, mon entar ka sella'an, sella'. Iyâ, mon ta' entar ka sella'an, bhunten ta' sella'." Ambu ghulâ wah atanya. Tako' sè atanya wah ta' sabbhâr. Polana jâwâbbhâ la pagghun nga' ghânèka. Dhibi' ghulâ du'a, bi' ghulâ soro adu'a, du'a jhi kèng terro ngampong barokana Mekkah Madinah, èko. Èngghi, ngèrèng pahusyuk sadhâjâ. Angka' astana, ghulâ la karèng angka' tana, pahusyuk jhâng ghulâ. Kèng pompong ghi' nèka dhi-mandhina barokana jhâng ghulâ. Ghulâ terro ngampong barokah Mekkah Madinah. Ta' rèng du'a nyaman. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Al-Fatihah, èko. Marè Fatihah bi' ghulâ ètegghur, "Ji, ma' tadâ' du'a Mekkah Madinah sakalè ma' ghun Rabbana atina." Ta' rèng nyaman jâwâbbhâ. Jhâ' nya'-bânnya' dhâbu mon korang mangkat dhibi', èko. Ghulâ, Allah. Ghulâ mon enga' ghânèka, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Sènga' orèng-orèng nga' rèya ghu'-lagghu' sè lèp-tasalèp kaadâ', wah, rèya sè maso' sowarghâ dâ'-adâ'. Dhinèng abâ' malolo sè èpèkkèr. Terkadang apa yang belum tentu terjadi la èpèkkèr kaadâ', mangkana ruwet sè bâdâ. Èngghi napa bhunten? Kaulâ bân empèyan nèka ghun bisa usaha. Nyo'on ka Allah. Sè nantowaghi nèka sadhâjâna Allah. Abâ' ta' andi' kakowadhân, abâ' ghun bisa usaha. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil. Berarti abâ' nèka mon parappa'na èojhi, abâ' sabbhâr, berarti tèngghiyâ pangkat. Tong. Empèyan parappa'na èojhi, bâdâ orèng ca'-ngoca'è empèyan. Empon, ghânèka kèng la èidinin bân Allah. Mon ta' èidinin bân Allah, tidak akan pernah terjadi. Dhâddhi empèyan sè rèya aman dâ' remma. La dina. Torè èberri'na jimat bi' kaulâ empèyan ma'lè sabbhâr. Tolès lam alif molaè mangkèn, yâ. Lam alif. Bâgi tello', la dina, la jâ' iyâ, la toron. Sabbhâr, yâ. Makè la bâdâ napa? Wah, bân bârâna, la dina. Apa jadi teppa' ini? La jâ' iyâ. Ajâ mon lesso ambu dhibi'. Wah, la toron. Dhâddhi, la dina, la jâ' iyâ, la toron. Tapè ta' lako, sabbhân nèka bâdâ bâtessa. Bânnè pas dhâggi' malem bâdâ rèng arongkè' compo'na panjhennengngan. Sèra, malèng, nganu napa? Ngèco'a sapèda. Yâ torè. Nèka bânnè sabbhâr nyamana, ta' langkong, sapora-sapora ghulâ mator. Gendheng ghânèka nyamana. Dhâddhi mon ta' urusan pribadi, ya sudahlah, Kak. Kaulâ bân empèyan nèka pasabbhâr. Sabbhâr nèka tèngghi pangkat. Dina abâ'. Berarti kèng empèyan èojhi-èojhi. Sè pentèng sèttong torè tegghu'. Abâ' ta' èdhukanè Allah, abâ' paraddhu ka Allah, bân abâ' paraddhu ka Rasulullah. Empon. Bismillah. Sèra sè ta' nemmowa salana ka orèng, èngghi napa bhunten? Padâ bân nèka, empèyan rajin berjamaah bâdâ è Masjid An-Nur. Sala. Empèyan jhân ta' abhâjâng sakalè ka Masjid An-Nur. Sala. È dâremma, Ka'? Ma' dhâddhiyâ bân orèng kaulâ bân empèyan sè cocok. Jhâ' rèng kadhâng bân kalowarga dhibi' ta' ghellem cocok. Mangkana orèng akalowarga nèka dhâbuna Profesor Doktor Kiai Haji Abdullah Syamsul Arifin, orèng nèka mon terro sekkenna lakè binè du'aan tambâi jhâ' ghun mènta jhudhu, tapè tambâi sèttong dhâr akorra. Anapa? Bâdâ rèng akor ta' jhudhu, bâdâ rèng ta' akor jhudhu. Akor kèng ta' jhudhu, bâdâ. Ta' atokar kèng ollè sataon apèsa. Bâdâ ta' lem akor, atokar malolo, jhâ' sakejjhâ' atokar, jhâ' sakejjhâ' atokar. Bân taon ngandung. Jhâ' mon kèng. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, dhâddhi bân orèng abâ' sè bisa'a, Ka'. Ampon la dhika. Sè pentèng abâ' ta' sala ka Allah, abâ' ta' sala ka Rasulullah, sè pentèng abâ' pagghun abâles bhâghus ka orèng laèn. Sèpa'. Dhâddhi hablum minallah bân hablum minan. Bhâghus hubunganna abâ' dâ' ka ajunanèpon Allah, bân bhâghus hubunganna abâ' jhughân dâ' ka orèng la. Kan bâdâ dhâbu, "Man aslaha ma bainahu wa bainallahi ta'ala, aslahallahu ma bainahu wa bainan nas." Sapa-sapa orèng sè mabhâghus hubunganna abâ' dâ' ka Allah, maka Allah sè bhâkal mabhâghus hubunganna abâ' dâ' ka orèng laèn. Amin. Dhâr bisa'a sabbhâr kabbhi. Mon dhâri aminna cora' ongghuwân. Ibu, dhâr sabbhâr empèyan, Ibu. Coba, Bu, Bu, Bu. Selama bulân Molod nèka, Bu. Niat ngamallaghi, ro. Empèyan coba jhâ' aghighir sakalè ka sè lakè, ro. Molodhân. Bulân Rasol ngantang polè. Pasabbhâr. Yâ, empèyan makè la pegghel. Ta' bisa, jârâ. Ta' bisa. Yâ, Nabi Muhammad sè adu'a ka Allah. Napa du'ana Nabi? "Wa min zaujin tushayyibuni qablal masyib." Ya Allah, jhâuwaghi abdhi dhâlem ka'dinto dhâri pasangan-pasangan sè matombuwân obân ghi' ta' dâpa' ka bâktona. Ibu terro maso'a sowarghâ terro? Èdu'aaghina terro maso'a kabbhi. Rèng binè' sè maso' sowarghâ nèka sèttong, pangladhina sè lowar biyasa ka lakè, jhâ' ngal-bângal ka sè lakè. Yâ, jhâ' ghun nyala'aghi rèng binè' malolo, Bapa'. Rèng binè' nèka bisa ta' aghighir, kor empèyan perhatiannya luar biasa. Terutama dalam dua urusan, napa? Zahiran wa batinan. Apa zahir? Bâlânjhâ. Mangkana rèng binè' ka'dinto sè ghel-peggel rèng binè'. Wanita itu akan kalah dengan dua cara. Apa? Satu, bila bertemu kamera. Dua, bila bertemu dengan si merah. Papeggel sè binè'. Pas syuting, Pak. Bila bertemu dengan kamera, dia akan diam. Peggel binè'. Wah, èberri' sè mèra. Peggel marèna, Pak. Sampèyan dâteng alako, wah, nyambi. Ara', "Assalamualaikum." Bâ'na? Iyâ. Arèya bâlânjhâna. Arèya bi-lebbina. Arèya din bâ'ân. Iyâ. Bân mandiyâ ngangghuy aèng nganga' apa aèng cellep, yâ? Ma' pahalos, bân. Yâ, enjâ'. Encan peggel kan ko' ghellâ'. Enjâ', yâ. Pak, torè, Pak. Embiyan salama bulân Molod, torè mangkèn. Palambâ' ka sè binè'. Cerrè'-cerrè'. Eh, ayo. Tambâi, ro, bâlânjhâna, ro. Mabhunga ka sè binè', ro. Dhâddhi, embiyan bilâ la bulânan, marèng kan para' pon tangghâl ngodâ. Embiyan tambâi ka sè binè'. Lagghu' la tangghâl ngodâ. Embiyan ghâjiyân, tambâi. Mon embiyan biyasana aberri' 300 ka sè binè', bulânan, ro. Yèn ta' kèra 300, pagghun lebbi. Embiyan, wah, ngoca', "Ya, arèya bulânna, arèya tambâna kèng polana bulân Molod." Ètambâi, Ka'? Iyâ. Bârâmpa, Ka'? 2.000. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Wah, kol bârâmpa rè la. Wan, sajjhâm korang 5 mennit. Enjâ'. Sajjhâm. Kaulâ ghi' pinda molè marèn polè. Enta. Abâ' èngghi, Bu', èpatoto ka, Bu', sajjhâm, Bu'. Enjâ'. Enjâ'. Aku bukan laki-laki murahan. Ta' nèng tabâr. Sengka pola, sengka pola. Abâ' sajjhâm rè, lè, Cong. Abâ' rè sè ghellâ' rè nyam-ngaranyam bânnè apa pidato rè, Cong. Ya Allah, sengka pola. Teppa' ka din saper, kana. Ya, maghi kiyaèna. Ya Allah. Wa' la ngènom. Ngangghuy sè kanan, na'. Ngangghuy sè kanan, ngangghuy sè kanan. Sè ngangghuyan sè kacèn. La, sip. Arè mon na'-kana'. Mon na'-kana' kènè' nèka, Ka', mon aladhin na'-kana' nèka jhâ' wah langsung ghighir, yâ. Yâ, biyasa jhâ' la nget-nengnget. Nyaman na'-kana'. Dhâddhi mon sè nget-nengnget nèka biyasa na'-kana', yâ la kan na'-kana'. Yâ, wa' dhâddhi pangajiân jhâ' ghânèka kadhâng. Mon abhâjâng eppan bân embun maso' ka dâlem ruko bân sarong. Apa jhâ' tempak ghânèka ngènter otabâ asli apa enten. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Saporana ghâjâ. Pon, sè terakhir, Pak Ambu. Enjâ'. Malè bâdâ rong-kerrong, orèng mon kerrong kan katemmo polè. Orèng mon katemmo polè nèka padâ lanjhâng omor. Èngghi. Bukan rasa sakit yang akan membuat kita luka, tapi rasa rindu yang akan membuat kita menderita. Pangapora. Yâ, sadhâjâ nyo'on pangapora. Èngghi, ka'dinto mon jhân èghir-ghighirin jhân sompek, yâ. Èngghi, mangkana bân abdhina sambi èghâjâ'in polana ngentang bâdâ sè molè-molè ghellâ'. Ayo, gua cerita sabar. Wan, lanjut, Ki. Sè nomor dua, Nabi Muhammad itu bagaimana akhlaknya? Nabi Muhammad nèka andi' akhlak sè luar biasa. Napa? Beliau ka'dinto sering memperhatikan kepada orang-orang yang membutuhkan. Artèna Nabi Muhammad nèka lambâ'. Lebur as-shadaqah. Nèka Nabi Muhammad. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "Man idda'a hubbal Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa lam yujalis al-fuqara wal masakin, fahuwa kadzdzab." Sapa-sapa orèng sè ngako cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, abâ'na ngako cinta dâ' ka Nabi Muhammad, tapè abâ'na ka'dinto wa lam yujalis, abâ'na ta' endâ' toju' sareng pasèra? Al-fuqara wal masakin, dâ' ka orèng fakir bân ka orèng mèskèn, maka orèng sè ngako cinta dâ' ka Nabi Muhammad tapè tidak perhatian terhadap dua golongan, maka orang itu fahuwa kadzdzab, cintana congoco. Mangkana Nabi Muhammad nèka sampè' adu'a para rabu. Dâ' remma du'a Nabi Muhammad, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni fi zumratil masakin yaumal qiyamah." Allahumma, ya Allah, ahyini, paodi'aghi abdhina, ya Rabb, miskinan, è dâlem kabâdâ'ân mèskèn. Adâ' sè amin. Sè nga' mustajab, lho. Mon ghulâ ta' amin, ghi' buru embiyan sè amin. "Wa amitni miskinan," bân pamatèyaghi abdhina ka'dinto è dâlem kabâdâ'ân mèskèn. "Wahsyurni fi zumratil masakin yaumal qiyamah," bân papolongaghi abdhina ka'dinto sareng golongan-golongan orèng-orèng sè mèskèn ghu'-lagghu' neng arè kiyamat. Nèka du'ana Nabbhi. Coba empèyan bâdâ sè bângal ngamallaghi. Mon kaulâ pribadi, bhunten. Tèngghâl ngala' du'a sè laèn. Ter lancar rejekkèna kabbhi. Mon rèya ta' osa soro, amin kadâ'. Allah. Lambâ', ayo, kaulâ bân empèyan parlambâ'. Bahkan janjina Allah è dâlem Al-Qur'an bagi orèng-orèng sè lambâ'. Kadhi ponapa dhâbuna? Ka'dinto para rabu, orèng-orèng sè lambâ', "Fasanuyassiruhu lil yusra," dhâbuna Allah, maka kelak Kami Allah akan menyediakan satu tempat yang mana tempat itu lil yusra adalah tempat yang sangat mudah. Ai, è dâlem tafsir, lil jannah, èngghi ka'dinto sowarghâna Allah. Sowarghâ, Ka', orèng-orèng sè lambâ'. Maka dhâri ka'dinto torè, kaulâ bân panjhennengngan, jangan hanya bisa kaulâ ajunan ka'dinto mendengarkan bagaimana akhlak Nabi, tapi bagaimana kita bisa menerapkan, bagaimana untuk diterapkan dalam kehidupan kita masing-masing. Palambâ', dhâr jhân lancar rejekkèna. Iyâ, mon polana abâ' nèka bânnè kèng ta' lambâ', kèng sèttong. Napa? Antara iman bân èman. Mon iman lambâ', kèng mon èman malarat. Jhâ' bânnè kèng ta' tao mon urusan dalil sadâkah, bahwa orèng nèka mon lebur asadâkah bânnè jhân tadâ', tapè jhân bânnya', bal yazdad, bal yazdad. Ètambâi bân Allah, jhân bânnya', jhân bânnya', jhân bânnya'. Anapa ma' ta' lambâ'? Ghârâ-ghârâ sèttong, ta' yakin. Antara iya dan tidak. Bi'en pas neggu', "Lu' ko' nolong, nah." Arèya dhâbuna kèyaè bâri' malem. Arè mon jhân asadâkah, jhân lancar, jhân lancar rejekkèna, ètambâi, ètambâi. Bi'en pas dâteng pèkkèran polè. Iyâ, mon ètambâi ongghu, mon enjâ'. Iyâ, mon lancar ongghu, mon enjâ'. Dibudin karena iya dan tidak, enjâ', Pak. Pas ngoca', "Mo temmo lagghu'." Kan bânnya' orèng sè ngoca'an makè bâdâ orèng èkabâlâ dâ' towan romana. Ta' langkong bânnè towan romana, padahal asli towan romana. Anapa? Cerrè'. Jhâ' kadhâng ma' dhâddhi orèng sè apolonga Allah, jhâ' makè kocèng tako' sè manyemma. Pahabri informasi ka kocèng-kocèng sè laèn, "Mèyong, mèyong, mèyong." Ka'ro bânnè kèng ngolok, kèng jhâ' remma. Abri informasi, "Cerrè', cerrè', cerrè', cerrè'." Torè, jhân-jhân èpalancar rejekkèna bân Allah. Barokana bulân Molod, usahana jhân tamba lancar. Barokana bulân Molod, rejekkèna è dâlem urusan dhunnya èpatamba lancar. Andi' rejekkè sè halal, sè bânnya', sè barokah, bân malar moghâ è dâlem urusan dhunnyana ka'dinto, malar moghâ sajân èpasambhâjâng semma'a dâ' ka'ajunan èpon Allah, dhunnyana èbhâkta kaangghuy akhèrat, bân dhâddhi lan-jhâlân ghu'-lagghu' padâ apolonga neng sowarghâna Allah. Al-Fatihah. Pon, nomer tello', nomer empa', mon temmo ghilâ dâpa' polè. Sesuai perjanjian, sejam. Ampon, abdhina cangkolang, abdhina kèng andi' jadwal sala, marèna ghi' andi' bâliyân polè ka Blumbungan. Neng koloman kèyaè kampong, ka'dinto è dântè' 9.30. Mangkèn la para' 9.30, korang 15 mennit. Sè alonja'a ta' ghellem bisa, ta' andi' sepèdana Sifa. Sakèng andi' sepèdana Sifa, aja' lonca'. Sala jadwal dân kaulâ. Dhâddhi bâdâ maghrib ghellâ' larangan, mangkèn ka kanto. Wah, marèn ghi' entar ka Blumbungan. Paghi' bâdâ jam terakhir dhâggi' ka Paragâ'ân. Èngghi. Wah, kaparènduwân. Wah, bi'en serius kabbhi. Pon, èngghi, abdhina polana ghi' ka Blumbungan, dhâddhi nyo'on pangapora dâ' sadhâjâ para masyayikh, para alim, para ulama, khusus dâ' sadhâjâ tuan rumah è ka'dinto tempat, bilâ ta' nyamporna'aghi nyo'ona pangapora. Ka'dinto ampon kamampuan abdhina, malar moghâ bâdâ barokana, malar moghâ bâdâ manfaatta, korang bân lebbina abdhina nyo'ona pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.